Abarozi ba Kitara TV nkwenda kubatangira mu nteekaniza eno turambule Bunyoro ey'esabiiti eno. Nka buli kiro amabara ninyo Julius Kyomuhendo, omusajja omuliisa kandi omwiho w'Abamoli. Kiro kino kwenda turambule Semwema, orusozi Semwema. Orusozi Semwema runo rukusangibwa omu Nyamasaza eya Kakumiro. Nka buli kiro tinja kweba kuba nimbaijukiza nti Abanyoro leka turambule Bunyoro, leka turambule ebintu byaitu ebyobuhangwa, leka turambule ebintu ebirungi ebinyakuli omu Bunyoro. Orusozi runo Semwema rwine ebyefaayo ebyembaganiza nk'oku tujja kuba ntumukenga mu maiso aho. Oba okuba nosemberera orusozi runo Semwema, okuba norolera kimu nti Bunyoro eine ebintu ebirungi ebitwina kuba nitutumbura nkaitwe Abanyoro. Hanu nk'omurambuzi tukaba twina kwemera kuteera ebisani n'okwata vidiyo orusozi runo ngeri rwali nirwisana hanu. Obu twahikire omu kiikaro kinu tukasangaho omukaikuru onu aroleire ekiikaro kinu, tukamusanga abyamire, baitu tukasaba abantu abali bali aho batuyambe bamutwimukize. Nkanjura tiimu yange einyabaire ndubasire nayo, kandi omukaikuru onu akatuhabuza ekigendererwa ekyali kitulesire omu kiikaro kinu. Omukaikuru ono akatutangira kurungi kandi yagenda maiso natusoborra ebintu ebyembaganiza n'ebyafaayo ebinyakuli omu kiikaro kinu. Ebirungi ebikirimu. Mukikara muno kyabuhangwa oku mukabalega tabareka omusozi aseera amaani kiko maani buli aija amaani kulora nti okwebemberwa omu Bunyoro yaitu ofune obukulembeze obulungi baitu abagirimu tusobole kubamu nibeesigwa omukiikaro muno ikaraho omu byobuhangwa okubyahangirwe kurora nti kugira ekiikaro kinu hano. Omurozi omurungi akutondera Kitara TV oraijuka kurungi obusimwe bwenyuma aho omukiikaro kinu kyenyine akabaho obulemu hagati y'ediini y'obumu n'abanyakuroleire ekiikaro kinu. Ensonga eno akagibaza hati. Oku twarumbi bemu hano mawulire itaka niyo itaka Ruhanga Ese ebintu bingi akatisanga ebintu biri mu kubira bino itaka bigaruka bugaruka engoma byali muno biri bingi naye noona ekikaro kyesiimisa muno atyo kiko kiko bakwija nibatwolekesa bwolekesa obugamba bakwija nibagaraho. Akatugambira nti abantu bembaganiza bajja omu kiikaro kino n'ebigendero ebyembaganiza, abandi bajja kutungamu emigisa n'abandi bajja kurambura hati nkaitwe. Ekikaro kino kirungi abantu baingi bakuja kufunamu omugaso okufunamu emigisa okusumururwa ayeri asibirwe asumururwe emirimu egyali gisibirwe mikuke okuba nosaba kyokugonza nokola kino nkokura abantu bano barumba hano ekikaro kino ebirungi ebinyakukirimu okufuna obwomeezi bikaro tubiine bingi baitu niyo ediiro nambere ki erimu Otangirire nk'okwoyombeka enju yawe yaniga amaka gange. Akatugambira ebikoro ebyembaganiza ebinyakuli arusozi runo Semwema. Ebikoro bino iwe akazeeta embuga. Embuga ya kabiri omuti gwa mama na Kaima. Embuga ya kasatu ni mama yano ngaro abana alikuwa ngaro kino omwana oguna kakinasubwa. Embuga ya kana Mwasemwanga Mukama Semwanga. Embuga ya kasatu eri ya kabiri kasatu kana Semwanga. Genda onani nimikaho haya natochi nimuturukamu nimutemba haiguru aroho obulimi ya mukaga hiko kaburamu kayemo kayemo uri ekikari kyasigariye omusozi muno mbere bisaka mbere atarumbire ikayo kurandikisha ekibyalo baitu kaine maizi bwaho ya mukaga mumba ya musanja uko mumba musanja mama narongo metukabura amuri mama narongo omurongo kimba berali omunani kugenda mwaka wumpuli bamweta kapompuli omuki omumunyaro puli kawumpuli wowe mba ndyaho kapompuli tugenda obwejaga nibuyitamu n'abantu ekyalo kyona nikitaki bakikinga aho genda omwezi ng'omugiiko tambula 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 tumakalisa niyo maka kamusana okumarayo okwo nendi ekuruga kumisema yerikuru yeteeka okuruga kinga okubahandirwemu mukumanya ebyakwayo byarwo rwita baitu rukoraki rusumurura bugabo bw'amezi kukingurira omuntu okuba nogonza okikuna tusabire. Obunyamuha bwize ebyefayo ebyembaganiza ebikwata akikaro kinu nikwo ati yangarukiremu. Kino mbeera atandikire mutaro aroho nyomu yakoyo ninkulira iko mutaro rw'abanyoro n'Abaganda mutaro rwaro nibabinga abanyoro n'Abaganda mutaro rwona rukasingiye mu nsozi bayitaga Semataro. Semataro bali nibarwanira Buganda barwanira Obunyoro n'Obuganda. Abanyoro barwanisa Abaganda. Abanyoro bakora ki basingura babinga Abaganda nka Obunyoro nimanyiro bakabasinga oba nati balimu kuba ebikalo nimanyi nge nimanyira bibayoko nimpura Abanyoro bakarwanisa Abaganda bakora ki babasingura baitu kandi basingwire ati Obunyoro mukusaba ebyabo bikore ki bigaruke Abaganda bakozire ki ebatwaire anti bakaba bayihireho obugangaizi nabuyaga nabuwakura none kora kuwulira kazigara oba Mukama waitu wa Bunyoro Solomoni ikakawusa neji akikaro kinu abanyabuhekura bakaija nibibolekesa turugireyo buhekura naki niboneka bakusinga okukora ki bakarugayo kyena muno ebiti kyabandi ebingi muno ebikusinga rora tugenda nitwisa n'abamaani tuli bamaani tuli bamaani kwaku twasingwire na buli munyanziganya kwizira hano kuja kutuhamba nakusobola kuja kukora Mukama wange hari enfumu okungamba nti orusozi rukatandika nka Nka hano niho bayeserekaga nibarwana. Nawe ati bo nibo bwingira okwesereka noje niwesereka atakurozere bati buli muyekere aisirwa omuntu niwesereka mu rusozi muno tena mara kujja wasinga lwali luli lwakusereka abayeke buli muntu akuwenige niyesereka muno munyanja rubinga etaga abateraki omusango gyosabe iwe kizibu igyosaba osumulwe okwata omwana gwakoleki ate tuli kujja enkozi y'ebibi tindagenda semwema yeserekeyo aulitalimbona no temumabera muzeyi singa lwali luli lwakusereka abanyanzigwa buli munyanzigwa yakajjaga mu lusozi lwobate lwamini sawo yeikira omusozi muno baitu batasaraga ki mu byaro ekitaboga tuli banu tusoma amasomo kajjaga nireka amasomo gaitu ibaraba mubulaba nibapara bataina ki kitangira bobo bagendaga bugana buli kiikaro kuba bayahaga ki amaani namwe bakagenda kandi bali bati bantu Akatugamba nti omuntu wena ajja kukola ekibi mu kiikaro kino kimugarukira. Tibakama bange kira hano kiikaro kino kyaki kya buhangwa kandi kya businguzi aija hano akola ekibi kimugarukire nikyo anse kuja kusemba ekozire kwija namukaire Okusaba kunyakira abandi. Gamba Hanyuma y'ebigambo ebyo mukayikuru akatandika kuteekaniza ekiikaro kinu obu ite twemereire tuli mu kumuroleera. Omu kutandika kurambula ebikoro ebyembaganiza ebinyakulya rusozi no Semwema tukatandikira kikoro kino eky'omukama Ndaura. Omukaikuru ono Ndaura akamubaza hati Ndahura yoreka omandi ensire kabarega manyiranga bukuku Bukuku ya. kayanje ate njitezo mukubona tusikeni mwawulira nti msakayo kidana ebintu Obu yali naabaza akagenda yabaza hali bukuku hanu nyagamba likamuhabuze nambiri bukuku bamuziikire. Kagenda kyali kya sande karali kya muganda twolekesa atugamba aho nibo bamuzikire bakamuwa sente ntoto muno abajungu bayizire kaija nabiya tana bamaze kugihayiga yaho obwanga bwa bukuku babutwara bamaze kubutwara bakwata ecupa za biya bayimba nibateekamu nibateekamu zaijura babiruka begaraki muzaita kafuira aliyo nanka kisengo Sengwe hano. kisengo aho Musenta tukusa kufuna mukutambura mugende kamusenene kamusenene akerezia gyebakweta kisengo hariho omukazi gwakweta babiri omurongo. omurongo kintu kindi kikumpuniriza abanyarwanda n'abakiga buli namba kyagendereyo abanyarwanda bakaba bemereza omugenzi omuzeyi Isagara owakene kwombeka amaju baitu atibombekera aga buloka tutwala buvunanyizibwa buno abanyarwanda buli kimu kyabena n'abakiga kyebakora kintu ekyo kikumpuniza tulinzalindirawo. Ebintu byaitu kandi bihwaho. Tukateka nkaitwa abanya tukora tuta. Kandi ati twikire. Ati bakama bange nkaitwa twabali. Kile jaribu ya rugire. Kabiri. Ndio mkaitoko ile tano. Mukama bagenda tegete. Mukama insa za katebo. Iwe nayo nawe yali mukama. Bweta mudaganga. Nza zibotoka. Kyabaikazi batandika kulima lwakwenda. Kiri kikuubo. Kugamba nti 80. Kirukankano namubende omukama tatambulyanka. Ogireyo. Kusaba amaanyi. Ndawura kule. Ono mutwazi ndawura. Ndawura. Namba 1. Mutwazi ndawura. Yolekera obumanzi. Buli mwana. History musomere. Muki. Musomere. Ate ebyafaayo bino baana tukwa nti tusomesibwe. Bwe yatwalaga ente ze okwo Omukama kutwalayo ente z'Omukama. Ikayo abo yakaana. Bamugamba tutwala ente. Eza nyina mwiru. Aliwo omwana mututwala ente amaizi nikabaza nikateera ente ze nikakana kola tunywa amaizi. Omukama okunamubuli kangendere enyuma akana ki kakubata nikakana ente zange kubata nikunywa amaizi kutukana ati Omukama okukunamubuli agenda n'ekimu yaye kalina ente zaye agenda amaizi nikakanalekana akwata ekimu naje kutumita ndahura. Kiga mukasukira ate ekimu kyakola ki ekamukwate. Yakwata ki takakwate yakwata nisi yatera nisi ate akaana kano ndahura kakwata ekimu kasimitoha buku kamuchimita kafoka ki ligenza kwita ndahura niko kalikwata niko kakola ki kalikwata akimita bukuku yakola ki yafa we yafuka mukama kowulira omukama ndahura yakozire ki ayejumwire engoma eyabo ki eyabachwezi omukunyoro. Nja ebigambo bingi bakama bange ebigambo nibyo ebyo ndalizoho n'ebindi omuntu bw'oba bikola ki ebyo twabakunze tugende nabo muzibeera njoki mutekane mubisi nigwo omukisa omukulu. Iwe obaire okimanyire omukama ndahura akaba musiraamu. Kitabo kinu Kuruhani musiraamu. Muki niko kwolekesibwa obusiraamu bwawe nambere bwatandikire. Ati nkugambire ndahura niwe akwekulembera abasiraamu ba Amerika. Kuba buli musiraamu ekyo nasinza hano. Buli balina amalamizo gaabwe baitu hano nibo basinga kola ki kaijana. Mazire. Kakuta akantu kano kasasa. Ebera akantu ako timuzigiti. Janina bati kitimuzigiti zoka okwetegereza. Nkako. Wowe batatwahire omu butumwa mbalizoheru negumu kwata bingi muno bibasisira hano. Hanyuma ya Ndaura ono bateire ha mulyango alinda omulyango, tukaba twina kutaha omunda kugenda kurora ebikorwa ebindi. Tukaraba omunda hano twaturukira haiguru omu rusozi. Obo ntakwebeirwe tukaba twina kuba nturubata tuhiremu enkaito habwokuba amabali nambe twagendaga bakatugamba hakaba nihaterera enkaito takusobora kuba ntuzijwara. Hano mukaikura akatusoborra ebikare byembaganize bitujja kuba nturubatamu kandi kino kandi nabiki ebitwina kuba ntukora. Nyoko ntugia kero kula. Gulu mwana. Kandi hano mukaikuru wae kaikara yali aha masasa timanyire akagaihankaha. Twahikire hano tukaisana nubo tukutandika orugendo rwaitu orwokutaha omundu omumpukuru. Aborozi ba Kitara TV tulina kugenda oku kuyingira mu mbuga. Mu mbuga. Kujayo. Hano nonka? Omwamu wanga. Kabaka Mwanga. Yentu niwali embuga ye. Mbere yekaliza agana. Twezi. Nabaramura. Mukaikuru akagenda maiso yatugambira omulingo tulina kuba nturubata omu mabaale gano. Hona haitwakaikaga mukaikuru yatusoboraga ebyafaayo. Genda. Genda ku. Bitoko mumuriki. Mumuriki. Tukeyongerayo maiso kurora ebikala ebindi ebyembaganiza. Baiti. Inye mulinko. Kuna mwa Ruhanga. Mwa Ruhanga nahera. Mwekera muhanda atareba muri kana katiito. Kayo. Emikono gihanika ikuru aho. Mpanika ikuru. Nuko wesiko uhanika ose. Kote. Hanga akuruka mukina kya toyi. Mutemba toyi ate. Record. Abarozi ba Kitara TV zino nizo empuku Kabalega n'abasirikale baba bali nibarwanisa Abaganda nambere bayeserekaga nibaraba so netu tibiri byangu mu kuturora ngeri tuli ngaruka eky'enyuma nyuma hano hahiki. Tukahika hano hantebe ya Semwema na mbere yaikaraga. Intebe ya Semwema iyo era baba bahiro baka baikaramu basaba obuwanguzi. Obo nyowe nkaba ntakusobola kuruga hano ntaikaliire omu ntebe eno. Ati tuli mu mpuku za Semwema. Mpuku za Semwema noho Kabalega Yarwaniire entaro n'Abaganda. Akatuuyo kanu turabire haraira muno muno. Semwema. Orusozi runu rwina ebyafaayo bingi. Ebyafaayo bingi. Abako taija okaramburaho n'ebyo bikaro nkabyo. Hanu nambe nyikaliire mu ntebe ya Semwema. Nambe nyikaliire. Esaaha enu nyowe na tiimu yange tukaba tumazirira kujwaha hati nkagamba mukaikuru leka itwe tukange hanu tutaahe. Omurozi wa Kitara TV, Semwema obaire ogimanyire, obaire omanyire ebyafaayo ebikwata hali Semwema. Bunyoro twine ebikaro ebyembaganiza ebina kuba nibitumburwa. Iwe na nyowe omulimo guno nitwe twina kuba ntugukora. Nka Kitara TV tukayayo kuba ntukurambuza Bunyoro nitutumbura ebikaro ebyembaganiza ebyokurambura ebinyakulimo Bunyoro. Bunyoro ensi enungi. Kitara TV tuba okwegesa n'okumanyisa. Amabara Julius Kyomuhendo egyo niye baire Semwema sabite ni turambwire. Okwika obutwaitaitana mu sabite kugarukaho mu nteekaniza eno turambule Bunyoro. Mwebale muno abateeka akasente kuba nimutuhondera mu ngeri enzembaganiza abanyakuli munyamaza zembaganiza za Bunyoro n'omu nsi ez'aheeru. Mobile. Kitara TV kwegesa kumanyisa.